some of which we like and some of which we don't like. Or some that we like and we know they're going to lead us to some suffering down the line, and others we don't like but we expect to lead to some happiness. So there's a war right there, our likes and our expectations. We'd like to have pleasure right now and to avoid pain right now. But some of the things we do to get that pleasure right now lead to pain down the line. That's not the fact that you have one desire in mind at a time. Sometimes you have many desires and they pull in different directions. An image from the canon is that one of the 6 animals, got a crocodile and a bird and a snake and a dog and a monkey and a hyena. You put leashes on them and you're in the middle with the leashes pulling you in different directions. And if you're not really firm, they can drag you down. The crocodile will probably drag you down into the water and then eat you up. What you need is a firm post. You can tie the leashes to the firm post and then the animals don't pull you around. Eventually they'll have to settle down. And the breath here is our firm post. You give yourself one thing to think about, and for the time being you tell yourself nothing else. And it's not just thinking, you're also aware of the breath. You're alert to what it's doing. When it comes in, you know it's coming in. When it goes out, you know it's going out. And you can ask yourself some questions about this. The technical term for this is evaluation. Is the breath comfortable? If not, what can you do to make it more comfortable? Because if you're going to stay with it, you want it to be something you like. So take some good long, deep in and out breaths in a way that feels refreshing. And if long breathing feels good, keep it up. If it doesn't, you can change. You can also remind yourself that the breath isn't just a matter of the nose and the windpipe and the lungs. Your whole torso gets involved. So keep your whole torso relaxed. Think of that sense of relaxation then spreading out throughout the whole body. So it's a good place to stay. And if you have trouble settling down, you can ask yourself why. It might be something in the breath, there might be something in the mind. This is another function of evaluation. Are you holding on to some thoughts that are keeping you from meditating? Well, just put them aside if you can. Just stay right here. You've got to keep watch over what you're doing so that you can get the most benefit out of it. Because you're trying to develop a good, solid place right here where you can go. And even when you're not meditating, when thoughts are pulling you around, you can go to a solid place with the breath and say, I'm just stay right here for the time being. And the thoughts may pull, but you're not going to let them drag you around. And after a while, they'll calm down. You have to be patient. This takes time. Because we've been thinking since we first learned language. And the mind just keeps churning up more and more thoughts all the time. When distractions come in, don't get upset, don't get discouraged. Just let them go. You don't have to follow them. Think of your mind as like a committee. Lots of members of the committee have lots of different ideas, and they'll propose them. They may be quiet for the time being as you start meditating, but after a while they get impatient and they have their ideas about what they think you should be thinking. But think of them just as that, committee members. The thought comes in, you don't have to say this is my thought or that it forces me to think in a certain way or do something. It's just an idea that somebody in the committee came up with. You can let it go. See, now is not the time to make a decision. The only decision you want to make is that. This is not the time. If you have some really important things to think about in the course of your life, you can put them at the end of the meditation when the mind has been rested and it's clearer, more stable. In other words, meditation is a matter of learning how to manage your mind.
knowing what things are worth thinking about, what things are worth putting aside, what things need to be done right now, what things can be put off into the future, and what things don't need to be done at all. There is a certain amount of thinking that goes into meditation. It's not that we're sitting here blank, not thinking at all. It's simply a matter of learning how to use our thinking in a way that brings the mind to stillness, brings it into a sense of unity inside. So you're thinking about one thing, and that's enough. That suffices. If there are any pains in the body, just let them go. Pains in the knees, say, well, the pains can have the knees. I'm going to be here with the breath. Try to sit in a way that your posture doesn't cause problems. But if you're not used to sitting still, you can stay with one posture for a while, and then if the pain gets really distracting, you can sit with it for a few more minutes and then change position. Don't change position right away, because otherwise you'll be changing all the time. So whatever you do, you want to do it deliberately. You want to notice what the mind is actually doing. This is how you get some control over it. We need to learn how to observe the mind. See when an intention comes in, how does it insinuate its way into your decision-making process, so that you assume that it's your intention or your desire, when it's simply one of those committee members. If you can see this process, you can see through it. In other words, you don't have to be influenced by it. So just think about the breath and learn how to ask the right questions. The right questions are, where is there stress here? What can I do to alleviate it? Well, to alleviate it, you have to look for the cause. And then let go of the cause. In particular, we're looking at stress in the mind. What is the mind doing to cause itself unnecessary stress? Well, it's thinking about lots of things all at once. Okay, try to think about one thing. And then as you think about one thing, you try to pare that down. So the more you stay with the breath, the more you have a sense that your awareness and the breath are one. You don't have to think about it so much anymore. Just enough to keep you there. This is another technical term, appropriate attention. You pay attention, ask the right questions about what you're doing here. This is a principle that goes all the way through the Buddhist teachings. From simple things like, what kind of breathing is comfortable onto? What is the mind doing? What is it holding onto? That makes it suffer. Or when you're in a state of concentration, it's not really suffering, but there's still sometimes a little disturbance in there. But what is the mind still holding on to that allows these disturbances to stay? Is it something in the concentration itself, or is it something from another committee member? When you ask these questions, you find that the state of your mind gets more refined as you begin to see, okay, what you're doing is really not all that necessary. It's like a child learning how to walk. Have you ever noticed a baby child walking? It's using a lot of muscles in its body in a kind of a jerky way, because it isn't really sure yet which muscles are necessary and which ones are not. And so it has to give all of its attention to the walking. If it doesn't use the right muscles, it falls down. So a tendency is to use too many. But as it gets a better and better sense of which muscles are necessary, which ones are not, it can walk with more grace and put less thought into it, less energy into it. That's the same with meditation. When you try to get the mind to settle down in the very beginning, there's a lot of struggle. And sometimes you do it with too heavy a hand. But as you work with it, you begin to realize, okay, I don't need to have quite that amount of heaviness on it. There are times, of course, when you really will.
When a really strong desire comes up, it pulls you away from the concentration. You have to fight it off. You can't give into it. That requires some extra strength and some extra persistence. There are other times, though, when things clear up, and it's simply a matter of maintaining what you've got. And riding with it. It's like getting a sense of balance on your bicycle. When you first get on the bike, it's hard to maintain your balance. The bike is just standing there. But as the bike begins to move, you realize that the movement of the bike makes the balance easier. The momentum builds up. And balancing is less of a problem. The same with meditation. To get started sometimes requires a lot of effort to get into balance, and it's easy to fall off. But then you've just got to get back on again. And as you ride with the breath, then the momentum builds up. So take note of that fact. That's something to remember. So it's not that we're not thinking here, it's just we're learning how to think in a way that's useful to get some control over the mind. And get some respite from all of its many different thoughts, many different desires. Because when you have lots of different desires, it's like you're living in many different worlds and they're all pulling at you, and you have different senses of who you are. There's the you that wants some food right now, there's the you that wants some rest, there's the you that wants to meditate. There are lots of yous in there. And if they're pulling in different directions, you are the one that feels pulled. It can get you really frustrated, but if you learn how to pare these things down, so for the time being it's just the you meditating here. Then things can settle down inside, and there can be a sense of respite, a sense of relief. That a lot of the burdens you've been carrying around you can put down, at least for the time being. And you put them down with awareness, so you know how to do it. This is different from just falling asleep. You fall asleep and you let things go, but you don't develop any good strong qualities in the mind to withstand things for when you're awake. It's just a moment of respite, and then you're back to where you were before. But in this way you're developing some skills. It's mindfulness, the ability to keep something in mind. Alertness, the ability to know what you're doing and the results of what you're doing. A sense of ardency, you try to do it well. Evaluation, you learn how to evaluate what the mind is doing, what's good and what's not, and let go of what's not. Appropriate attention, learn how to ask the right questions of what's going on in the mind. And then these skills can help you no matter where you are, no matter what you're doing. You're learning how to step back above your thoughts so they don't pull you around. You're on top of that post. And as long as the post is firm, you're safe. So try to keep this connection with the breath as constant as you can. Because that's what keeps you from getting pulled around.
สติท่านเปรียบเหมือนกับประดักที่พวกเราไม่ใช้ชาวนาแล้วห่างจากนาห่างจากควายอาจจะไม่รู้จักประดักก็เป็นไม้ยาวๆปลายมันแหลมเขาใช้เวลาเขาเอาควายไปไถนาถ้าควายมันจะออกไปทางซ้ายกันไปก็ขวากันไปก็เอาประดักไปจี้ฉันมันจะไปขวากันไปแล้วก็จี้ที่ข้างขวามันจะหลบถ้ามันไปซ้ายกันไปแล้วก็จี้ไปทางซ้ายมันก็หลบอีกหลบกลับมาให้มันตรงเรามีสติเพื่อจะจี้ตัวเราเวลานั่งภาวนาให้อยู่กับลมอย่าหนีจากลมไปโดยเฉพาะเวลาใจมันเริ่มสบายแล้วเริ่มจะสงบบ้างแล้วมันมักจะเผลอที่ท่านเรียกว่าออกจากคณิกาสมาธิคือสมาธิธรรมดาของเราท่านเข้าไปถึงอุปจาระมันจะเข้าใกล้แต่มันยังไม่ถึงองค์แห่งภาวนาตอนที่มันกำลังเข้าใกล้พอมันเริ่มสบายแล้วปล่อยมือปล่อยตีนหนีไปเลยลืมสนิทเรามาที่นี่มาทำเพื่ออะไรสติก็ค่อยจี้นี่เรามาทำเพื่อจะเกิดสมาธิขึ้นมาจะได้ปัญญาด้วยอีกอย่างหนึ่งพอมันเกิดสมาธิจริงๆบางครั้งก็ขี้เกียจอยากจะพักอยู่ตรงนั้นทั้งที่ว่าใจมันพักพอสมควรแล้วตรงนี้ต้องระวังต้องให้พอดีคือบางคนเขากลัวสมาธิเพราะก็เป็นสมาธิขึ้นมาก็กลัวเขาจะเด็ดก็เลยไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์จากสมาธิเราฝึกสมาธิเพื่อใช้ใจของเราก็กำลังขึ้นมาเราจะได้ใช้กำลังนั้นในการเจริญปัญญาต่อไปเพราะฉะนั้นต้องการให้มันพักเท่าไหร่ก็อยู่ที่ใจของเราถ้ามันเหนื่อยมากๆก็ให้มันพักยาวๆถ้ามันรวบรวมกำลังได้พอมันรวบรวมกำลังได้แล้วถึงเวลาที่จะมาพิจารณาบางทีก็พิจารณาไตรลักษณ์บางทีก็พิจารณาการ32แล้วแต่เราถนัดจะขุดขึ้นมาว่ามีกิเลสตัวอะไรบ้างในระหว่างนั้นสติก็จี้อีกถ้าใจไม่เป็นสมาธิมันก็จี้ให้เราอยู่ในอารมณ์พออยู่ในอารมณ์แล้วมันจี้ให้เรามีสัมปชัญญะความรู้ตัวอาตตปะความเพียรเพื่อจะพิจารณาความสงบของเราก็บางครั้งไม่ต้องเอาอารมณ์อื่นเราอารมณ์สมาธินี่แหละแต่ว่าเราดูอาการของจิตว่าจิตกำลังรบกวนตัวเองยังไงบ้างทั้งที่ว่าอยู่ในสมาธิคือสมาธิมีหลายขั้นแต่ละขั้นก็สงบขึ้นพอยิ่งสงบเราจะได้รู้ได้เห็นสิ่งที่มีอยู่ในจิตใจที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมันเราจะฟังเสียงเช่นสมมติเราเข้าไปในบ้านของเราเห็นขี้หนูตรงนั้นตรงนี้แสดงว่ามีหนูอยู่ในบ้านที่ในปัญหาอยู่ว่าหนูอยู่ตรงไหนเราจะฟังเสียงของมันที่อยู่ในกำแพงที่อยู่ในฝาเราเองต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านให้สงบตู้อย่างก็ต้องสงบแอร์ก็ต้องสงบคอมพิวเตอร์ต้องสงบเราเองก็ต้องสงบเพื่อจะได้ยินเสียงละเอียดของมันฉันได้มีกิเลสตัวไหนบ้างเราต้องทำใจของเราให้สงบก็เห็นผลของกิเลสอยู่แล้วใจของเรามันทุกข์อยู่ตรงไหนบางทีเรารู้ว่าทุกข์แต่ไม่รู้สาเหตุอยู่ตรงไหนต้องทำใจของเราให้สงบอะไรก่อความทุกข์ขึ้นมาถ้าใจสงบจริงๆเราจะเห็นการเคลื่อนไหวที่ละเอียดในจิตใจของเราสตินี่มันควบคู่กันอยู่กับความไม่ประมาท
ทั้งสองอย่างคอยจี้อยู่เสมอเราจะพักเฉยๆก็ไม่ได้งานยังมีอยู่ที่จะต้องทำและเวลาที่จะทำงานนั้นเราไม่รู้มันจะนานเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าเรามีปัจจุบันเดี๋ยวนี้พอจะทำได้แล้วก็ทำไปก็สติคอยระลึกความไม่ประมาทคอยเตือนท่านบอกว่าเวลาสร้างมรรคอยู่ในจิตใจของเราสติของเราต้องวนรอบจิตใจของเราในขณะที่สร้างความดีพร้อมกับความเห็นชอบความเพียรชอบความเห็นชอบก็จะบอกว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรสติคอยระลึกอยู่เสมอเรามีหน้าที่ยังไงบ้างอะไรที่ไม่ควรเป็นสิ่งที่ควรละอะไรที่ควรเป็นสิ่งที่ควรเจริญมันบ่งบอกกับความเพียรชอบไปตรงนี้ต้องละนะตรงนี้ต้องเจริญสามอย่างนี้เดินด้วยกันก็สติไม่ใช่รับรู้เฉยๆบางครั้งเราบอกว่าคนนี้หมดสติก็เราไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นแต่ที่จริงถ้าจะพูดจริงๆก็ขาดสัมปชัญญะของไม่รู้ตัวสติก็ตัวระลึกมันเดินด้วยกันแต่มันคนละอย่างคือสติมันเพ่ได้มิจฉาสติก็มีเขาระลึกในสิ่งที่ไม่ควรระลึกในสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ถูกสิ่งที่ไม่จริงส่วนสมาสติมันก็ระลึกในสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับจิตใจของเราในการที่จะแก้กิเลสของเราท่านเทียบอีกอย่างหนึ่งก็เป็นนายทวารเพราะมีป้องประการที่อยู่ชายแดนมีพวกสายลับที่จะคอยแอบเข้ามาในประตูก็ต้องรู้ในทวารก็ต้องรู้ว่าใครไว้ใจได้ใครไว้ใจไม่ได้คนที่ไว้ใจได้ก็ปล่อยเข้าไปในป้องประการได้แต่ไว้ใจไม่ได้ก็อย่าให้มันเข้าในหน้าที่ของสติที่ท่านบอกไว้ความดีที่ยังไม่สร้างกับสติของถ้าสติของเราเป็นใหญ่มันจะสร้างให้ได้มันสร้างแล้วก็จะคอยรักษาก็สติก็มีหน้าที่ช่วยเราสร้างความดีละความชั่วโดยเราเกี่ยวเสมอว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรดีอะไรชั่วเรียกว่าเอาความรู้เก่าของเราให้มันใช้ได้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นสร้างสติของเราให้ดีเราเกี่ยวเสมอในสิ่งที่เรารู้ตัวว่าเราควรจะระลึกความเจริญก็ต้องมาถึงเราเมื่อเจริญมาถึงเราไม่ใช่เราเฉพาะเราที่ได้ประโยชน์ใจของเราดีขึ้นมาสร้างความดีให้คนอื่นเขาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่ภาวนานี่เอาแต่ตัวรอดก็ไม่ถูกพยายามเอาเรารอดทั้งหมดทีนี้บางคนก็ไม่ยอมรอดเราก็ต้องปล่อยดำเรื่องของเขาในความดีอันไหนที่เราจะสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างเพราะมันเป็นบุญเป็นกุศลเท่านั้นนะมันก็เป็นบารมีธรรมของเรามันคือความดีเป็นกายเป็นของเราข้อนี้อย่าลืมให้มันมีระลึกอยู่เสมอนั่นหน้าที่ของสติ
ก่อนที่จะออกจากภาวนาขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาเราก็ยินดียกให้เขาหมด Before we leave meditation, spread thoughts of goodwill to all beings in all directions. Think of whatever sense of peace and well-being you felt during the meditation session and dedicate it to others. May we all have peace and well-being in our hearts. And with that thought, you can open your eyes.